No sé cómo identificar y resolver los casos. Es por eso que creamos la jornada Más Allá del Lente. En 3 clases vas a ver todo lo que necesitas para empezar el paso a paso de diagnóstico y el paso a paso de tratamiento de la DTMs, del bruxismo, y vas a ver un hands-on, vas a ver la práctica de cómo hacer una férula muy importante, que es la férula anterior. Y vas a aprender, sí, a identificar, a tratar y a resolver todos los casos.